Boni bo bihik dong nala sa. Bihik dong wa. Bin bihile soda sai no. Abo kunai ma tong lani tang khancha. Ni zamani nang busuk bisa sa. Tapi kubunya bisa sa jeng mani. Busuk bisa sa. Pora 100 lai chango. Asaka 100% lai chango. Asaka hamza ke chango bisa sa jeng mani. Asuk bisa sa chango si ches khair ke na. Ana ches khair ka. Dagan biran chitlang khatang jiu. Nan kun dam kirag ru rahaka. খাবানি তাহতে বুকসং ফুংকা হামজতন না তিনি না আপডেট হংকাকে অ কয়েকদিন বেলাইখানা ট্রেন্ডিং ভাইরাল ন সোশ্যাল মিডিয়া নুগুই মানখানা যে জামাইজুক জামাই খারলাই হनै अब बेलायखेनो भाइरल ओंगै तंगमानि लाइव मा टीवी ओ भिडियो न जों नुगमानि परेवा बेलायखेनो ट्रेंडिंग खा आपनि परेवा ताबुक बरंनो रुतुगै कारिमे ओंगै तंमang जे आदारा ब बेलायखेनो रुतुगै बिनि बिहिक संनो कारिमे ओंगै तंगमानि फाइनली मियाव हंकाके एसके पारा सिंधु कुमार पारा व एं दलाई डिस्ट्रिक्ट बरंनो मानखानै जों भिडियो बिसिंति नुगै मानखा तै नुबो नुखा hangkai khabangni taukte buksang manjak mani yagulo chulabai obri tam kok saka narok video no kisa naine din nangkhangke bik kini kheban chi tongna raji tong bai fudulu naine di ta narok comment box tam sanam sung sadi Bukhakte khlaiei norok nokno khumganang khorok noino khorok sani bihik tek ninibu haino logi song tong hono norok khalai phailai honai je koktuma kasai tongmani abla busu jorate kubui Ena di. Abo to tap tu to kubunyo sawo. kubunya Korta moko. nini khe bihik busa to tong Bihik busa to tongo. khorok busu busa Busa kana. surada burai Salama sa buri mas. kami nini Kami kan to loli mo par. nin mu Kumar de kuma. nin baba ni mu Kumar. tabung norok je thai phaimani abo bodo Obo ko to ko eske para. buhunin mungkai tom bawa haike phaimani kalekha sagada do Ko sang ko ani baba hamza ka ang hamza ka ang phala ki. busuk bisine relationship tong norok khormani bisingo Ane tamun sai tabu je mane kubi kotha no nang sai khana wa no. Jeng bo bai kok salai kya puti kok salai kya ka puti kok salai mane ge puti kisa ko rekutin kisa bini mobile rekutin ka khang ka bo to detail sang joto no bai bondu rok nge ko salati ko hanya mani check le ro kai ka se ko salai yong ke bini bihi mane khang ka sin ro borok gari thung talang khang ka borok ma ka talang khang ka ke no ba parao borok to ma khai kuthum ro anu bunani ro khumai jotan kuthum likhi ba ki ang ke ang kirui yang ko ma khari ma thang ka nang nukhung khadaka khazana tong busa serai rok tong khorok buska surada burai nin puilani logi song tam khlai tangi nangni ne sakne khurini saino khibiga akhe khari phaini nangka isagar Gobo bai hamdala ke ma phai amjal laikhyang kai nin serai rok busuk torkha tor kha masa class telo masa tabung norok phaimani yagolo nini sai social media ni bukhakte khlaiei nono kobogoi tongo nok nokmo phainani hinai nangle tam nai tabu bo kobo gya bo na ya hanai bo sajak bo na ya noni sagang ta miya bo ajaga wasung thangma jaga bo saka dola doso ang narliya bo no ni saka ke jang phaimani borong apon phaimani ang bo ban tongsin bawen tongsenai tai thangliata tabung nang je borok bai phaimani boni bo bihik tong nala sa bihik tongwa bin bihile soda sai no abo kunai ma tong lani tang khancha norok tabuk je tongmani thai abo bo diklo aptam hangkam eske para